Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni i topic diu hi ahile, lamkai tosot dan kijil domdom ute, ka nam mite ho ti hi ahin, hiche chungchang neocha hin sei u hitin, ajeh chu tulai a hi i vetna hile, lamkai ho hin hoitah a i nam sung kitoh theina ding, i nam sung hi i atile akhangtou thei in, i atile khat le khat hi kilungtoh tah a i pangkhom thei diu vem tia hi pan nasatah a lah u ahin, ahinla ahin sumo ho ahilou vaile, hiche lamkai ho panlahna hoitah a achelhah theilouna ho hi i vet tengle hin, mipi ho mama hin ijakai i suse jiuve ti hi mu ahin, hijeh a chu tuni a hi ka nam mipite ho ahoilai muna um jongleu hen kahin tep nomna pen chu lamkai tosot dan hi kijil domdom u hitin, khat nin hiche tobanga hi panlah ding ahitai ati ahile, hiche chu hoitah a i tosot diu, hiche chu i atile kajathop thei in, hiche chu lamkai khat nin hiche bol ding atile, hiche na a chu kei iti kagapan thei ding ham, iti lamkai ho lungtup molsona dinga hi ken jong katha kagajet thei ding ham ti lang joh a hi panla leu hen, i gamsung uva i lamkai hovin alunggel ho hi ahoimo poi ti hi kamu in, hijeh a chu ahithei chana ka nam mite ho, i lamkai ho jong hi mihem ahiuvin, henge abolkhel nau chu um nante, ahinla abolkhelna keu chu i seisei uva, i demdem uva hile, eiho le eiho kidem tobang ihiuvin, hijeh a chu dem jong dem ding ahi, abolkhelna ho jong hil ding ahi, sei ding ahi, akhoh poi. Ahinla i lamkai in i nampi damtheina ding le kihinso theina dinga pan alahna hova hi mipi tosotna hi alhasam e ti hi akimu in, hijeh a chu tuni a hi ihin sei diu ahin, tuni, August nisim 1 ni 2024 ni a jong hiche tobang seithei dinga Pathen in hun hoi le phat pha eipeh jeh uvin, Pathen i thangvah masauvin ahi. Hichea banner neocha kihin tahdoh hi gave leu chun, "Leadership is action, not position," ti ahin. Hichea aseinom pen khat chu ahi ahile, leadership kiti hi action a pohdoh ding ahi, anatoh a pohdoh ding ahi. Hiche ho hi a position chun leader asem poi ti ahin. Tuni a jong hi i vetna hile, i nam sung uva lamkai ho ahiuvin, i organization sunga lamkai ho ahiuvin, i vetna hile amaho hi anatong in apang uvin, atong ding dol ho joh hi alamkai dan a hi i kichomse gam tauvin. Thil ijakai gal ahung boi masanga i panlahna dan ho le tua i panlah dan ho hi i vetna hile, lamkai ho joh hi masanga mipi hon nasatah in a oimo jiu ahin, ahinla tua gal ahung um a hi lamkai dihtah ahiuve ti hi ahung kimudoh in ti chu, lamkai jouse vang chu hiponte hijongle atamjo pi ho hin tu le tua hi mipi phatchomna ding le i nampi phatchomna dinga lamkai a i kilhendoh ho hin pan ana lasa mama jeng uvin, ahinla anunga ahin tosot ho joh hi i boi uvin, anunga atosot ho joh hi khat le khat kipetona ding bou hi pan i lauvin, social media i kinel uvin, ahilou va hile meeting ho pouva i kinel uvin, kholhang pouva i kinel uvin, ahilou le aning thip khat na hi khat le khat kinahna hi akimu jingin, hiche ho hi phamo akisa lheh jengin, hijeh a chu ka nam mite ho ahithei ahile, tunia i nampin, i nam sunga lamkai hon vai ahopna ho hi ahithei chana mipin tosot u hite ti hi avelin kahin temnom kit in, amasapen in neokhat, thusoh ho neocha hetthem nadiuvin hin sei u hitin. Mi tampi ahethem lou jong i um uvin, social media ho a jong hi i vetna hile khenkhat Meitei pao them, akhenkhat Meitei pao helou hel jong ki um ahin. Hijeh a chu neokhat i ga het gol themna ding uva hin sei u hitin. Hichea hi i het diu ahin, tu le tu a hi Manipur gam sunga hi MP ni um ahin, khat hi inner ahin, khat hi outer ahin, outer i ti teng le chun i chenkhompiu Milong ho le eiho Kuki chate a dinga hi outer khat um ahin, aban le i chenkhompiu Ehsan ho dinga hi khat um ahi. Hiche MP ni a umna lah a hi, MP khat pa hi, nasatah a tua hi, Ehsan ho hin demna anei uvin, boycott bol ding ahi, ti chan geiya jong hiche banner ho akichoi uvin, kiphinna ho anei uvin, lamlen jotna ho jong anei uve ti ho jong hi mu ahin, hichea hi imu soh kei u ahin, ahile hiche pa hi, tu chunga vote ina kheh nauva jong chu ina support pau chu ahin, ama ina support jal uva chu, tunia jong hi ama hin Speaker tile hen Parliament ho a jong hi thuseina ana nei ahin, hichea vang hi ama hin, kei vet dan a chu Kuki chate panpi mong mong a houlimna ana neina ho vang hi kamudoh poi, ahinla social media dunga lim hung thang ho hi i vetna hile, Rahul Gandhi hung lai hi tahtah ahilou vaile hiche masanga ho hijongle, hiche Alfred hi, Pu Alfred hi, eiho Kuki chate toh lim kilahna ho jong aumin, ITLF ho toh jong lim kilahna ho jong aumin ahile, tua hi Meitei Ehsan ho hin ama jong hi adem uvin boycott bol ding ahi, ama hi Speaker pe lou ding ahi, itiham khat na Parliament dunga thuseina ding ahilou vaile, Manipur Assembly ho a hi thuseina ding aum ahi jongle, ama hi thusei sah talou ding, ama hi boycott bol ding ahi, Manipur mipin ka support pouve ti vetsah ding ahi, ti chan geiya hi Meitei Leepun ho hin phondohna anei uve ti ho jong mu ahin. Meitei ho hi kiloikhomna amahon jong jat chom chom anei uvin, ahinla hichea alamkai lah uva angol pen ahinla amaho sung hin sujah ji jong hi i vetna hile Meitei Leepun leader le COCOMI leader ho hi ahi ti jong hi mu ahin, amaho hin kangol poi kapil kiti nauvinte hijongle amaho a kona hi ichan ham khat eiho dinga hi stepping stone hung um ji ahi ti jong hi akiseidoh nomin, tunia jong hi Meitei Leepun hon declare abol uvin, phondohna anei uvin, hoitah a lhangphong a phondohna ahin nei uvin, Meitei Leepun le a supporter ho jouse hin hiche tobang banner ho choiya hi kiphinna anei uvin, Outer Manipur a MP pa hi boycott bolna dinga panmun nasatah in ahin la ahi ti ho jong hi mu ahi. Hiche bana jong chu tua hi Kanglei kiti, Kanglei Kanaba Lup kiti KKL ho hin press release ahin bolnau jan hi abol u ahin, hichea release ahin bolnauva hi Meitei paova ajih u ahi. Hiche Meitei paova ajih u ahin, ahinla hiche simthem ho chun ihet diu ahin ti chu itobang asei u ham ahilouleh athusei u hi adih ham adih lou ham ti hi hoitah a ihet diu ahin, ahethem lou ho dinga chu hiche langa hi eipaova kiledohna ho jong ahung um kit in, hiche ho hi ana sim leu hen ihetthem diu katahsan in, hichea amahon aseinauva chu hile masanga eiho toh Meitei ho ikiboi masang uva hi Naga ho le Manipur Meitei ho hi nasatah a kiboina um ji a, border ho hi boi jing ahin, keiho gam hi chichan ahi, keiho gam hi chichan ahi tia Manipur le Nagaland kikah a gate kitung pen, Welcome to Manipur kiti pen jong khu atamjo pi a hi Naga hon asuhset jiuva, Welcome to Greater Nagaland tia ho ajih jiu ahin. Hita chu ana jih uva, Meitei hon imacha asei ngam ji lou ahin. Ahinla tu chunga jong hi, hichea KKL hon thuphon ahin neinauva hi ahile, 1997 laiya hiche gamgi ho suhtohna dinga ceasefire sign ana kibol jouva hi imacha boina ana um talou ahin, ahinla 18 June 2021 a hi uprising ahung kipatna kona hi ichan ham khat a Kuki chaten eina panpi nau, Kuki chate toh ina pankhomna ho hi hung se pan ahitan, hiche ho hi N Biren Singh le RK Leisramba Sanajaoba MP ahin, ama hi masanga MP ahin, tua vang hi akikhel tan, masanga MP lui pa chu ahin, Inner langa. Amani kithokhom a hi, amanin, amani private phatchomna ding le political game a galjona ding ngaitona ahi. Arambai Tenggol ho, Meitei Leepun ho, ana semdoh uvin, hiche ho ama phatchomna dinga, hiche tobang thingnoi group ho ana semdoh jeh uva hi, ichan ham khat eiho lah a hi boina hung um a, Kuki chaten masanga Manipur gamsunga Union Territory ana thum u jong, tua hi hiche ho chu apailha uvin, Manipur noiya um talou dinga separate administration ahin thum pat u ahitai. Hiche Meitei CM Biren le RK Sanajaoba in hiche tobang tohgon anei jeh uva hi May 3, 2023 a jong kinahna hung um a, hiche kinahna a jong hi, hiche teni ana phudoh u thingnoi Arambai Tenggol le Meitei Leepun ho panlahna jal a hi, Kuki ho nei le gou, akho ijat ham khat ana hallha uvin, phaitol sunga kona jong ana deldoh uvin, aban le phaitol le thinglhang china cheng ho jong hi a in alou ijat ham khat ana hallha jeh uvin, tuni a hi eiho Meitei, eiho ti chu Meitei ho, amaho seidan a kaga sei ahin, Meitei ho hin, tua hi Meitei ho hin North langa, Kanglatongbi kiti hi akikhel thei tapon, South langa sei dinga chu, Phoujagai kiti tolbung hiche akikhel thei pon, West langa sei dinga chu Keithelman akikhel thei tapon, North East langa sei dinga Yaingangpokpi akikhel thei tapon, East langa sei dinga Pallel akikhel thei pon, South East langa sei dinga chu Sugnu Sirou kiti hi akikhel thei tapon, tua hi abona Kuki chaten amaho touna mun ho cheh hi hoitah a hin toupha uvin, Meitei ho ahung lutsah tapouvin ahile, tuni a hi eimi, Meitei milham ho ti talouvin, i police neisun ho jeng jong hi Kuki gamsunga alut thei tapoi. Hiche thilsoh ho jouse hi Sanajaoba le N Biren Singh in mo akipoh lhon ding ahi. Tua jong hi nasatah a Kuki chaten separate administration athum uvin, hiche ahin mu ngeingei uva ahile Manipur gamsung hung keh ding ahin. Hiche ahung keh ngeingei a, center in Kuki chate separate administration ahin peh ngeingei ahile, Biren Singh le Sanajaoba in mo akipoh lhon ding ahi. Ajeh chu amanin, amani political phatchomna ding, amani private thingnoi akisem uva, Arambai Tenggol le Meitei Leepun aphudoh jeh uva, hiche tobang thilsoh hi um ahi ti chan gei ahi. Amaho le amaho jeng jong hi, hitia hi thudih ahin seipat u ahitan, hiche ho hi ivet na hile Pathen in ilampiu hi ihin komu jingin, hoitah a khat le khat kikah a kiboina ho, Kuki chate a dinga phatchomna ding ho hi lampi ivetsah jinge ti jong hi mu ahin, amaho toh ichen khom lai uva chu ilamkai ho jong hi manthei jong umlou, manthei ti chu, khat le ni chu ana phanante hijongle, mi atamjopi hin Meitei lunggel la a, ama phatchomna ding bou a hi pan ana la a, nam mina kilep ma, veng sung mina kilep ma, sum nehdohna ding, sum nehguhna ding jeng hi pan ana la u ahin, ahinla tuni a hi Meitei ehsan ho toh ihung kiboi phat uvin, ilamkai ho hin hoitah a lung ahin khel uvin, pan ahin la uvin, hiche pan ahin lahna chung uva hi mipi hon jong itosot u angaitai ti hi tuni a hi neocha kahin seidoh nom ahin, kanam mite ho, hoitah a ipankhom uva, hoitah a ikithutoh uva ahile separate administration chu ikisemdoh thotho diu ahi. Tua hi separate ihitauvin, administration bou hi vat ahitan, hiche administration semdohna dinga hi mipi ho tha angai. Nalamkai ho bouvin ijat sei jongle mipin i tosot lou uva ahile administration hi i kisemdoh deh lou diu ahi. Hijeh a chu administration semdohna dinga hi ka nam mite ho kahin tep nomna pen chu lamkai tosot u hitin, lamkai aphalou jong um nante, aphalou ho chu tosot mong mong u hite katina ahipoi. Lamkai tu le tua eiho dinga apha e, ama hin i lamkai ahile, Kuki chate hi ichan ham khat a kimachal e ti imu uva ahile, hiche ho hi hoitah a masot ding ahithei ahile, i lamkai ho jong hi survey bol ding ahi, ahilouleh alunggel ho hetna dinga jong hi tulai YouTuber ahilou va ahile, news jat chom chom jong inei tauvin, atamjo pi a hi mipi het ding idei uva ahile, interview iha bol diu, alunggel u iseidoh sah diu, kikop khom ding, table khat a tou ding tile la kitoudoh theilou ahijeh a chu, hiche ho mangcha a jong hi inampi phatchomna dinga hi pan nasatah a ilah diu hi angai e ti hi tunia kaga seidoh nom ahin, Meitei Dekolpa, hiche Meitei CM pan tunia assembly na aseina a jong chu jachat umtah khat ahi. Hichea aman ana seina a chu ahile, Guwahati a jong hi guhthim in kache in, Kuki leader ho toh jong kakimuto in, MLA ho toh jong kakimuto in, CSO lamkai ho toh jong kakimuto uvin, kakimutopi jouse chun lim kap phal lou, koima hetsah phal lou ti ahi asei uvin, ahinla nungteng le hiche tobang thu hung pot khante ti ahi ken guhthim a lim khat a proof kakikoi ti chan geiya jong hi aseidoh ahin, hiche ho chu aseidoh thei ahile chun hinge akimupi hiding ahi, ahinla koi pen hiding ham ti vang hi akihepon, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho ichih theiu angai in, jou khat le eiho le eiho ihung kibol kha diu hi kichat um ahin, hijeh a chu chingthei u hitin, hichea inampin atup le adoi ho hi inampi dinga hi dingkhom soh kei u hitin, pan lakhom soh kei u hitin, imipin ihin tosotna ho, imipin itahsanna ho hi, mohseh a Meitei lunggel po a, eiphatna ding, eiphatchomna ding jeng bou ngaito a, inampi joh a hi ipan lou diu ahi tia lamkai ho jong avelin kahin tem nomin, chule hichea Dekolpun ana seibe kitna khat na chu ahile, tu le tu a hi ken jong pan kala jingin, phat khat le Kuki chate toh ikicham diu ahi ti chan gei hi confident a asei thei ahin, hiche ho asei theina lai ahile chun eiho chunga hi ijat ham khat lunggel phalou aum nalai ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu hiche tobanga tohgon neiya ama ding jeng bou kigel ho jong hi survey hoitah a ibol diu, analyze hoitah a ibol uva, ikholchil uva, ilamkai lah uva hi koi ham ginmo thei ahilou va ahile, koi ham mi phalou chu inampi johdoh thei ding hi ti ho hi, mohseh a ilha kit lou diu ahi, chu ilha jing uva ahile chun aban ban a hung chal ding ahin, imei neocha hung kah petpet na hi ahithei chan a chu iphelmit got diu ahi ti jong chu avelin kahin seidoh nom kit in, aban le Kuki Inpi Sadar Hills ho in thuphon ahin bolnau, kipah thuseina tia janhi a ahin sona ho hi gave kit leu hen. Amahon aseinauva chu ahile tu le tu a hi Meitei ehsan ho jong kiphin jing u ahin, AR ho hi neiladoh peh uvin tia hi nasatah a pan alah u ahin. Ahinla hiche chunga hi AR 22 ho jong hi lahdoh dinga hi, Assam Rifle, 9 Assam Rifle ho jong hi lahdohna dinga hi tohgon ana nei u ahin, ahinla hichea Kuki Inpi in thuphon ahin bol dungjuia chu ahile, Saitu MLA Pu Haokholet panlahna jal a hi tua hi 9 Assam ho hi kichon talou dingin, approve aum tan, amaho hi Manipur dalha talou diu ahi tia jong hi aseiyin, aban le hichea hi, 22 Assam ho joh katina ahi o. 22 Assam ho hi kiladoh talou ding ahin, ahinla 9 Assam ho le 32 Assam ho vang hi temporary a ti chu hiche boina sunga panla dinga hi, hung kikoi maimai ahin, amaho vang hi kinung lahdoh maithei ahi tia hi asei u ahi ti hi ahin, ahinla itia lahdoh ding ham, iti tah le hin hiche ho hi ahin kaidoh diu ham ti vang hi akihepon, amaho hi alahdoh tah uva hijongle CRPF ho, Central Reserve Police Force ho hi kikoi ding ahi ti ahi aseiuvin, hiche ho ahin koi uva ahile chun Meitei hon tu chunga demand aha bol pen u chu hiche hi ahin, Assam Rifle ho hi Kuki chate toh pangkhom ahiuve, Kuki chate support na pang u ahi ti ahi alah u ahin, ajeh chu eiho hin tuni chan geiya hi Meitei ho ga ki attack go lou ahin, i ga attack go na hile chun amaho hi border a um u ahin, Assam Rifle ho hi border a um u ahin, hiche front line ho a ding u ahin. Hiche uva hi eihon attack i ga bol kha lou jeh uva hi Assam Rifle hon itobanga pan alah uva, iti eiho hi i doudal u ham ti hi kihelou ahin. Meitei ho hin aphat chenga eiho attack i hin bol got jing jeh uva hi, aphat chenga hi front line ho ahin khel got teng ule Assam Rifle ho ahin phut masat jiu ahi jeh a chu amaho hin Assam Rifle ho hi Kuki chate toh pangkhom ahi ti ahi akilah uva, Assam Rifle ho hi nodohna dinga hi pan nasatah a alah u ahin, agamsung uva um ho chomkhat a dinga camp kisah ho jong chu asuhset peh uva, avan ho akipeksah uva, ahin soldoh ho video tampi jong ana um ahin. Hiche ho jong chu ina mu diu katahsan e. Hiche tobanga hi amaho hin pan alah uva, i ati le Kuki chate gamsunga hi kalut in kaga kap thei dem ti ahi pan alah jing jeh uva chu Assam Rifle ho hin eiho thakhel a hi front line a ding uva, amaho ana tin ji jeh uva hi Assam Rifle ho hi hiche tobanga hi avet da uva hi. Ahinla eiho hin amaho i ga attack got nu ahilou jeh a chu Assam Rifle toh kiboi khalou ahin. Hijeh a chu amaho hin Assam Rifle le Kuki kiboi khalou hela, eiho toh i kiboi boi jeng u hi Assam Rifle hi Kuki langa pang ahi ti langa hi akilah uva, nodohna dinga hi pan nasatah a alah u ahin. Ahinla hiche uva battalion khat kiti hi mi lhom ahipon, hijeh a chu hiche uva battalion ni lang ahin lahdoh uva ahile chun i gam hiche i front line ho hung hom sausau ding ahitan, hiche ho ahung hom ahile chun eiho dinga jong hi kiboina, kikaptona hi hung um pan kit dinga dinmun a hi i um kit u ahitan. Hijeh a chu tunia hiche uva i panlah ding dan u jong hi neocha kaga seinom in, aphat hi hung sot ta jongle neocha ga ngailha kit u hitin. Hiche Kuki land a Center Force in hoitah a buffer zone i sempeh ho guard u hitin, Kuki gam hi hoitah a kivenbit u hitin, ka nam mi ho hi lungmong tah a chensah ing kate i ti uva ahile, tunia hi Kuki chate i kikhel phat u ahitai. Jan hi a jong chu kana sei tan, system kisem tup phat ahitai ti ahi kana sei ahin, kum ijat ham khat hi SoO ho noiya hi ina um uva, SoO ho hin ihin lamkai uva, tuni chan geiya jong hi min akichat pen chu koi ham tile haosa ham hilou ahi, Inpi ho ham hilou ahi, KSO ho ham hilou ahi, SoO ho bou hi kikicha ahin, akoima jousen kum ijat ham khat i nam sunga vai hin homa thal choiya i nam sung hin lamkai ahi jeh uva chu kikicha nalai ahin, volunteer ihin kisem doh uvin, hiche SoO hon border jouse ahin guard jou lou phat uva chu i nam sunga pasal gollhang, pasal phalai lai, jinei sa hihen ahilouleh jinei nailou hijongle, hiche ho jouse chu hung kichom khoma training hoitah hung kibol a, Kuki Village Volunteer tia hung kiminvo a, pan hung kila tou a, front line ho hoitah hung kiguard tou ahin, ahinla hiche uva hi i kitoh louna khat u aum nalaiyin, nam sepai kisem hoi phat ahitai ti hi ahin, ipi jeh a hiche uva hi nam sepai sem hoi phat ahitai tia kisei ham i ti ahile, tua i gasei u chu Assam Rifle Battalion ijat ham khat hung kiladoh henlang, eiho thakhel a front line a pang ho hi hin ladoh taleu, hiche langa chu ehsan ho chu nomtah a hung lut thei ding ta chu. Ahivanga tunia hi eiho Kuki chate village volunteer ijat ham khat i kilhendoh u ta chu. I kilhendoh uva, ahivanga i panna ding dol a kipang theilou, i power nei ding banga kinei theilou ahi. Tuni a hi gah ve leu chun hiche lang side na front line ho a duty ding ho jong hi gah ve leu chun ama ama area, ama ama gamkai, ahilou le ama ama lamkai in vai ahom a pan ala u ahi chu. Hichea hi i vet kit na ahile chun tuni a i village volunteer ho hi 50,000, 60,000 kilhing ding ta chu. 60K, 70K jong kilhing nom mai thei ta chu. Ahivanga tuni a SOO ho hi gah hisap leu chun 1K jong alhangpi a hat top ma nga a top kho a chu 1K la lhing mai thei u chu. Hiche chu ipi jeh ham ti ahile, amaho noiya hi kum ijat ham khat in a um u ahin, mi hijat pi i um vang uva hi tuni chan geiya i lamkai phau um lou ahi. Lamkai hoitah in vai ahin hop ma hi jongle, hiche langa ho hin control ahin bol got jiji uva chu. I tuni a i gam i nam vengbit dinga, front line a ding dinga, ahinna phal ngama, mi that ngama hung kondoh ho jong apan ding banga apan thei lou teng le, tuni a hi ka nam mite ho, VV ho jong mi ijat ham khat thase a, lhase a, ahilou le pan la nom talouva kinungle loi jong tampi um ahitai. Hiche ho hi ipi jeh ham, i system u adih lou jeh ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, SOO hon hiche chan gei i hin kaidoh tauva ahile, aban hi koi in pan i lah diu ham? Hichea SOO ho limit chu hiche chan ahitai i ti uva ahile, tua hi amaho tosot ding le amaho khel a hat ding chu koi ham ti ahile, VV ho ahi. Hichea hi eihon headquarter khat beh kisemdoh u ngai ahi. Hiche jong hi seilouva i het u ngai ahin ti chu, village volunteer khat hoitah a i nam i gam a dinga sepai khat i kiteldoh tauva ahile, tuni a i kipunkhomna khat nu chu aum ngai chu la, tuni chan geiya kipunkhomna jong umlou, ama ama gamkai a village volunteer kahi e tia, ama gamkai khel jong gapha ngam lou, gapha kha lou, ahilouva ahile, ama gam a jong midang hung lut ding phal lou kiti chu, hiche chu iti Kukiland i mu thei diu ham? Kukiland i mu diu uva ahile, tuni a headquarter hoitah a i kisem diu, lamkai hoitah a i kisem diu. In anop uva ahile, SOO hon, keihon lamkai vinge ti uva ahile, amaho jong thakhatna, khatna ahung um phot diu. Thakhatna ahung um uva, UPF, KNO hihen. Thakhatna ahung um uva, keihon command bol vinge, keihon hin lamkai vinge. Ijeh inem itile, amaho chu kum ijat ham khat galsatna ana lamkai jing ahi jeh uva chu, amaho chu tua jong hi gal ahung kikap to a, mi nga tobang ahung jongle kisong mama chu, kisonpi mama, i lunggel nom deu chu. Hiche tobang mi chu ihi tauvin, hiche tobanga chu amaho special commando, Kukite a dinga chu special commando tobang type ta chu. Hijeh a chu ahithei ahile, amaho hin, hin lamkai in lang, hiche tobanga hi khatna kigom khom u hitin ti hen lang, i bon uva hi tua hi SOO ho bou hi Kuki Army hi talouvin, village volunteer ho nasan gei jong hi i bon uva hi Kuki Army kihi soh kei hen lang, headquarter kinei hen lang, amun amun a hi branch kinei hen lang, tua Assam Rifle ho i sei bang uva chu battalion ijat jat ham khat hi kisem hen lang hile, ichan geiya i hat diu ham, ichan geiya i masot diu ham? Tua hi, hiche lang gamkaite, agen agen thei khat lang gamkaite, anom anomsa ti village volunteer ihi cheh cheh vang uva chu, i dinmun ho kibang gam lou ta chu. Khatte agen agen thei, khatte aha ahahsa, khatte anom anomsa, khatte jalen tah a um thei. Hiche tobang dinmun a chu kiding nalai ahin, hiche ho hi ahithei ahile, headquarter khat kisem u hitin, hoitah a kivaihopna headquarter a kona sem u hitin, hichea hi battalion ijat i hon diu ham, ahilouleh branch ijat i hon diu ham, hiche dungjuia chu kichal hen lang hile chun, ichan ham khat a i mason diu ahi. Tunia jong hi Arambai Tenggol ho hin Manipur Police hi imacha asah lou ahi. Athusei nau jong chu i mu soh kei u ahi. Tunia jong hi Arambai Tenggol hon thal akipoimo ahile, alahna ding godown tampi aum nalai, hiche hoa kona jong i lah kit thei nalai u ahi. Tichan geiya jong thusoh anei thei uva ahile, eihon ipi bola hiche ho chu i sei thei lou ham? Hiche seitheina dinga chu ikipumkhat u angaiyin, headquarter inei u angaiyin, hiche headquarter a kona chu battalion a ihung kikhen diu. Hiche tengle chun ithal choi, imanchah choi ho jong hung hoi intin, tunia bon single barrel khat kichoi a, automatic itin ngam uva ahile, automatic choi soh kei u hitin, igam hoitah a hin veng leu hen, ipi bola iven lel diu ham, ipi bola Assam Rifle potdoh le potdoh louva ilunggim diu ham. Hiche hi ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, ahithei a le hethem u hitin, igam inam damtheina ding le imasotna diuva hi, isystem u hi ikhel u angai. SoO hon ilamkai uva, hiche chan chu ina lamkai doh tauva ahile, tunia hi koi ingansei kit diu ham, hiche ahin mason be ding chu koi ho ham ikigeldoh ngai ahi. Hiche semdohna dinga hi pan ilah u angaiyin, chule a group jat chom chom hi isem lou diu ahi, kanam mite ho, avel avel in hin sei kit inge. Group jat chom chom sem tapou te, village volunteer dinga ikilhendoh uva ahile, Kuki village volunteer bou chu sem u hitin, ahiloule Kuki village volunteer sanga jong chu Kuki army a kiphudoh u hitin, ithal choi thei chan choi u hitin, ahoi thei pen a kisem leu hen. Ipi bola tunia Meitei hon akoi army nodoh henlang, akoi police nodoh jongle, ipi bola ikichat diu ham, ipi bola ikiphin diu ham. Hiche ho chu ahin, hijeh a chu ihat lou tengle complain bol kiti ho hin, mi ajolel tengle complain bol a, mi seise ho jong khu, mi ajo lou tengle mi aseiset u ahin, hijeh a chu mi chunga ihung len nana ahile, mi koiman seise ji talou ahi. Midang joh in eiho joh ihin seiset ahi ti hi tunia kaga seinom ahin, ihetthem soh kei diu tahsan in, ahung sao jep tan, tuni Kuki Channel mangcha a lamkai tosot ding dan le inam sung kivaipoh dan ho, ikhel theina diu ho neocha ihin seithei ho hichan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.